DPRD Banjarmasin bersama pemerintah Kota Banjarmasin membahas Raperda Penanggulangan Kemiskinan di ruang paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa, 23 Agustus 2022. Dinas terkait nang kaya Dinas Sosial, Balitbangda, wan bagian hukum, serta SKPD lainnya diminta terus mengupayakan menentukan persepsi miskin di dalam Perda. DPRD Banjarmasin bersama pemerintah Kota Banjarmasin membahas Raperda Penanggulangan Kemiskinan di ruang paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa, 23 Agustus 2022. Itu kan merupakan kewajiban. Namun di pasal 32 itu sedikit, apa itu? Ketua Pansus Penanggulangan Kemiskinan Banjarmasin Sokrowardi wayah ditakuni Prima TV memadahkan, mengatasi kemiskinan akan dijadikan regulasi sehingga kehadiran Raperda Penanggulangan Kemiskinan ini nantinya akan menyamakan persepsi dalam menentukan urang nang dipadahakan miskin. Dinas terkait nang kaya Dinas Sosial, Balitbangda wan bagian hukum serta SKPD lainnya diminta terus mengupayakan dalam menentukan persepsi miskin di dalam Perda. Politisi Golkar ini pun menegaskan, kementerian pun masih simpang siur mengenai data kemiskinan. Kemarin kami konsultasi di komisi apa, Pansus, diarahkan oleh Kementerian Sosial bahwa yang namanya miskin yang tidak boleh diabaikan ini ada dua tadi kan, data tentang disabilitas dan lansia tunggal. Nah, kami hari ini sudah minta dengan data Dinas Sosial, ternyata yang ada adalah disabilitas yang jumlahnya 2.000 lebih katanya kan. Nah, miskinnya lansia tunggal belum fix, ya kan. Nah, begitu kami kejar kepada Balitbangda, di mana ada program penanggulangan kemiskinan di sembilan kelurahan dengan simbolnya apa, rumah tangga miskin, rumah tangga setengah miskin dan kriteria itu, dia juga dapat input dari apa, dari Dinas Sosial, dari apa, Dinas Kependudukan dan beberapa kriteria, sehingga mereka juga akan kesulitan menurunkan angka miskin itu kayak apa di kawasan itu, apakah miskin karena persoalan tidak punya rumah atau tidak punya pekerjaan atau kesehatan dan belajar. Sukrawardi menyatakan, rapat kali ini adalah untuk merembukkan kembali kriteria nang sebenarnya mengenai urang miskin ini, supaya di hari jadi Banjarmasin ke-496 ini, maka persepsi miskin kada hanya dimiliki oleh pemerintah kota, namun dewan pun akan mendorong dalam bentuk program-program anggaran nang diajukan. Selain itu, dunia usaha pun melalui dana CSR nantinya akan menjadi penguat, serta warga nang mampu memiliki kepedulian karena datanya sudah dimiliki oleh mereka. Melalui kepedulian mereka, maka secara perlahan-lahan, ujar Sukrawardi, akan mengurangi data kemiskinan di Kota Seribu Sungai ini. Bahwa misalnya di kawasan kelurahan ini yang miskin ini, ya ternyata mereka disatukan langkahnya, akhirnya hilang kemiskinan itu, ya kan? Oh, rumahnya misalnya banyak yang kumuh, ya ternyata berapa dana yang kumuh. Nah, setelah rumah kan baru penghidupan. Nah, jadi kami alhamdulillah semangatnya hari ini sangat, apa yo, sangat bersatu bahwa ayo, penanggulangan kemiskinan ini tidak harus punyanya pemerintah kota. Jadi masyarakat yang ada di Kota Banjarmasin yang punya kemampuan, mari kita bergotong royong membangun semangat menanggulangi kemiskinan dengan mengurangi kemiskinan itu sendiri, baik itu miskin daripada pendidikan, miskin daripada kesehatan, miskin dari perumahan, dan miskin dari pekerjaan. Sukrawardi berharap regulasi yang dibahas dalam Raperda ini nantinya bisa menyambung dengan program-program nang ada di pemerintah Kota Banjarmasin.